Buenos días, profesora. Yo soy el alumno Román Sánchez Anthony. Pertenezco al grupo 13, pero sin embargo, yo estoy haciendo el trabajo por mi cuenta muy aparte, ya que el grupo se disolvió a inicios del primer laboratorio. Y bueno, yo voy a exponer lo que es la auscultación con cono PEC. Para poder entender qué es esto, primero necesitamos definir. La auscultación de un suelo es el procedimiento en el cual se evalúa las condiciones del suelo para ver si es viable para futuras construcciones. ¿Ok? Y el CONOPEC es un equipo conformado por varios elementos que se utiliza para la obtención de datos de un suelo. Ahora, ¿cuál es la utilidad del CONOPEC? Básicamente el CONOPEC es una variable del ensayo de penetración estándar, solamente que ha sido modificado en el cono, que más adelante se va a explicar, ¿no? Pero es un ensayo que es de manera in situ, o sea, en el área a trabajar. ¿Ok? Mayormente este ensayo se utiliza para la obtención de datos de un suelo sobre su consistencia y su compactación del suelo. Y además es muy útil para poder categorizar un suelo a trabajar. Ahora, este ensayo, utilizando el CONOPEC, está avalado por la norma E050 de suelos y cimentaciones del Reglamento Nacional de Edificaciones. ¿Ok? Ahora, ¿cuáles son los materiales de este ensayo? ¿Cómo es el sistema? Básicamente está conformado por un martillo que pesa alrededor de 63 kilogramos, como se puede observar en la imagen, una barra guía por donde va a pasar el martillo y un yunque donde va a resistir el golpe. Y eso va a provocar que perfore el suelo, ¿no? También tenemos lo que es la varilla de perforación y el cono, que es lo principal en este tema. Ahora, el cono no es igual del ensayo de penetración estándar. Ha sido cambiado por uno que tiene una punta cónica de 60 grados. ¿Ok? Ahora, como podemos observar aquí, son los datos técnicos del cono PEC. El peso del martillo, la altura de caída, el peso del yunque, de la guía, las longitudes y diámetros de las varillas, y entre otras cosas. Ahora, ¿cómo funciona el cono PEC? Una vez armado el sistema, ¿no? Se procede a registrar los golpes que éste va dando cada 15 centímetros. ¿Ok? Ahora, para lo cual se debe tener en cuenta que si se superan los 100 golpes de penetración de 15 centímetros, en una penetración de 15 centímetros, si se superan los 100 golpes, este ensayo sería rechazado, ya que el suelo sería muy duro. Ahora, el suelo cuando llegue a alcanzar una profundidad de 5 a 10 metros, también termina el ensayo. Y si los valores consecutivos de 15 centímetros son superiores o iguales a 75 golpes, también queda concluido el ensayo. Ahora, los datos obtenidos se tienen que registrar en una ficha técnica como la que podemos observar, y se tiene que tomar en cuenta los datos que son los golpes y la profundidad que va penetrando en el suelo. Así como también se puede realizar una gráfica, como podemos ver en el lado derecho, para poder tener una mejor guía de los datos que se está obteniendo. Ahora, las conclusiones de este ensayo con OPEC es que básicamente es un ensayo de penetración estándar, solamente que se cambia el cono por una de punta cónica de 60 grados. Ahora, el cono PEC es un ensayo que solamente se realiza en Perú, ya que solamente aquí es fabricado ese tipo de conos, y además de lo que está reglamentado por la norma de 050. Ahora, este tipo de ensayo utilizando el CONOPEC se utiliza mayormente para el reconocimiento de un terreno, ya que es mucho más sencillo y te brindas datos sobre el suelo que se está trabajando. Como podemos observar aquí, estas son las bibliografías que yo utilicé para poder hacer la investigación.
Y eso sería todo. Muchas gracias.